Sarihajan PWD IB along Bokajan Block Mondol atum pen kangdang amei kangni. Sadao Diphu Namghar Samanaya Rakhi Samiti keseng arni katalon. Hanjanglangso along kulat hum throksi me kecho. Kardom, neli Karbi Birta thanbang, Sami Durmi Beypi. Non arju-ik tha birta angton pen. Sarihajan PWD IB along Phre niphai krepho arni adap porphai kre-isi apor pen Bokajan Block Mondol BJP atum kangdang amei kangni pusi KAT News apherangke pen birta nangpale. Jogeshwar Shyam pen kacharipon amei along mei kepha alamthe klardak pen Lokhiram Rongpi pen jaipon. Labangso amei along aluhi sarpo aman pen EM Jagat Sing Engti chetongdun. Lapen aluhi aman peng pen EKADC BJP dunmeiphu Roland Killing chetongdun. Mei along BJP rat chari asong kepangtang ponthuji aphan Roland Killing pen lamthe jaipon. Lapen kevangji kilik ahut keklem kedam ponji aputhak ta Bokajan Block Mondol BJP klembangphu bangphi atum aphan klardak pen than pachinipon. Central lapen state pen nangkelele akam amokha rat atum longma longlema, longle pusita kopi apotsi longdundedet ma lapen kepalongdunji aphan kachini abangphu bangphi atum rat atum aphan rapdun nangji puta than pachinipon. EM Engti pen setame development aputhak ardi doklong pen kachetongdun kethe keding atum aphan klardak pen than pachinipon. Sarupathar MAC constituency angkang RJ Road selam ponvekpo lapen ke mesen pen kejun alang setame kelong-etji aphan bor-i ponbomlo puta lamthe jaipon. Diphu Bornamghor along Phre niphai krepho arni Sadao Diphu Namghor Samanaya Rakhi Samiti keseng arni katalon abirta KAT News Channel along nangpale. 22 angdeng Sadao Diphu Namghor Samanaya Rakhi Samiti keseng arni along pacheton pen Phre niphai krepho arni Diphu Bornamghor along ason ason katalon ajaimek dengpon. Jaimek ateng pen adap Samiti ameiphu Purnakanta Kakati pen lama ingthurdet aphijong dunmeiphu Kamaleshwar Dekaraja si karlitang abangphu bangphi aphan kimodam, kemang lapen keklem nangji akam aputhak ta chethan chemum asai padopon. আমাৰ আজি সদৌ ডিফু নামঘৰ সমন্বয় ৰক্ষী সমিতিৰ প্ৰতিষ্ঠা দিৱস আজি 15 অক্টোবৰ তাৰিখটো। 1996 চনৰ 15 অক্টোবৰত আমাৰ এই অনুষ্ঠানটি গঠন হৈছিলে। ডিফুত যিমান নামঘৰ আছে, সকলো নামঘৰ মিলি এখন সমন্বয় ৰক্ষী সমিতি গঠন হৈছিলে আৰু সেইখনৰ আজি 22তম প্ৰতিষ্ঠা দিৱস। তাত মোৰ কাষত আছে সোঁফালে আমাৰ প্ৰাক্তন সভাপতি, বাওঁফালে আছে প্ৰাক্তন সম্পাদক আৰু তাৰ সিফালে আছে মোৰ সহকাৰী, উপসভাপতি আৰু এইফালে সম্পাদক। আমি আজি 22তম প্ৰতিষ্ঠা দিৱসত এইটো আমি, আমাৰ পূৰা কাৰ্যসূচী আছিলে, পতাকা উত্তোলন, তাৰপিছতে আমাৰ স্মৃতি তৰ্পণ আৰু নাম প্ৰসংগ আছিলে। নাম প্ৰসংগৰ পাছত আমি এইখিনিতে আমি জিৰণি এটি, সৌহাৰ্দ্যপূৰ্ণভাৱে এটি আলোচনা আমি মিলিত হৈছোঁ। Bokajan Police Station angkang Hanjanglangso along hum throksi kulat ahem me kecho. Birta keripdunlong ateng ke, Phre niphai krepho adap, Thengpi Prinpre le porphai hini apor malom NH 39 atovarpi akung kedo Hanjanglangso along han akulat amokha hum throksi anke me kecho pen ingjir thanglo. Labangso alam tebok terai atum aphan arju sita than thekvangve. Athe ajo apor lang apotsi koson pensi me kecholone pusi ningje rinti. Halapu Bokajan pen me kepamep atum ta birta alongsi adim pale dam pen pamepdunlo. Lapen Bokajan Police atum pen ta adiman humri damsi lam dengponlo. Puthot Bokajan EM Madhurjya Dhekial Phukan sitame alam karjulong pen adim humri damsi langdam. Sonthan mate Science aputhak ansose osomar angbong kapachihungji aphan Phre 15 arni Howraghat along 25 angdeng National Children Science Congress pado. National Children Science Congress Karbi Anglong Tirikam Amei pen kebi 25 angdeng Children Science Congress along Karbi Anglong Autonomous Council okpran saikam EM Khonsing Rongpi chetongdun. Alangli osomar aphan Sonthan hamphang akai along kenangsot alam than pachini. Birta abang ke lapu-an si kangton-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.